Skang thaoh wo nini mmung bai nang buktuima mthoh ni tang ye sni ya tongmi ya, bo rao no skang sa sa ye khnari de ta. Acha, hing khe, joto no phaing kaham. Tini chung bises khe ma kthunglaimo ha. Poila wo je social media ba kaukma thungnaiha person no bo ang no keha sungmung, sungmungma bini ha ang no snimung ri di hing ye snimung ri nai. Aini mmung ha Bailoram Reang, ang ha keha Bru Songrongma Mthoh ni branch organization Bru Juaing Mthoh ni ong ye Central Committee ni ong ye Chief Organizing Secretary wo post wo tong ou. Hing khe ro wo chung tini yo bises khe kthunglaimo khe chung Omorpur sub division ba Omorpur haphaih ni ye Bru Songrongma Mthoh ni ong ye chung tini yo press meet khe ni ma phai mi. Press meet khe ni ma phai thing yo spo spo tong hingmo le uposthit wo chini Bru Songrongma Mthoh ni ong ye Mother Committee ni ye Vice President jang chini achu, tarpore tong chini Central Committee ni ong ye no Bru Songrongma Mthoh ni ong ye observer jang chini Mama Sanjit, tarpore chini Omorpur ni ong ye haphaih ni ye, haphaih body ni member, tre ro wo chini Juaing Mthoh ba bibhinno para ni ye chudri rao keha keha khe mung sa ya, snimung ri thanng ya, khe jang pho no bung pho no central ni ye bung pho keha daito tong ou chini mama Phleiming pha. Khe chung ro wo dui tinta branch organization ni ong ye no chung tini yo ro wo uposthit ongphai mi. Main karon tini ni agenda kma no tui ye chung keha press meet khe ni ma phai ha, abo no taoh sa ni thanng nai. Jara Tripura manang, Assam pho tongthou, nini Mizoram pho tongthou, Myanmar pho tongthou, chini je Bru tongnai rao ba bibhinno tribe, bibhinno sorkar pho ongthou khnathou. Chini keha tini yo chung protibad khe ma ba objection khe ma ba ye chung ma phaimo ni press meet se ong nai. Abo press meet khe kma hingmo le chung 1971 son ching yo chini Tripura rajyo wo pho no chini 10 bosor ontor ontor wo ba adom sumari hing ou, abo no census pho no hing yag ou English bai. Abo brouh tukemo hisab, mane mtui tribe, mtui tribal, mtui brouh, mtui jati, mtui somprodai, 10 bosor por por wo brouh gonona ong ou. Abo gonona ongphaimo 2011 son no chini Bru ebong chini Reang dopha rao, Reang somprodai rao ni arphuh wo 1,88,220 jona sorkar ni record census survey khemo zaga wo record tong ou. Already taoh pho no Google wo pho no sonai hing khe nuh ou abo. Hing khe 2021 wo khe uchih ha 10 bosor kaha. Arphuh wo uchih ha chini TRP and PTG department ni through te ba sorkar ni madhyome, Tripura sorkar ni madhyome at present census ong ha arphuh wo. Census mo ba brouh gona no tuke ha, chini Bru rao ni baoh ye, chini Reang rao ni baoh ye. Tukemo aro wo hisab mai ya phi ha, skang wo se 1,88,220 jona ong tongmo se 10 bosor por wo uchih ha, tuke phimo se kma phai phi ha, result 1,84,000 something se phaisi phu. Abo dei khe joto dopha ni somajpoti rao no reing ye keha Agartala wo reing yag phuh wo bo no nuh ye, bo census result no nuh ye chini Bru ni sing yo chini Bru Songrongma Mthoh hing ye keha tongmo bai chini General Secretary Bromnang Khonoram Reang bo no bung khna ye bkha bai mile phai ya, chung ye mile phai ya. Abo yang phuh wo bung bo kau tui se prostab khe ha. Abo hall wo arphuh ni meeting yo joto somajpoti rao ni reing yag phuh wo. Chung le 10 bosor por wo hisab khe ye uchih ha count khe phi ye brouh no census khe phi pho de chini le ulta minus ongphi thanng. Tre bare phetma plus phetma le phaiphi ya, mane 1,88,000 ni above ongphi tongmo ni uchih 1,84,000 ongphi thanng hing ye arphuh wo sungmung achailai ha. Kau sungmung, question phai ha. Abo se koyek jon sami hing khna ou arphuh wo, aro hall wo tongnai rao arphuh ni meeting wo. Nrao ni Reang rao khe bini jati no besir bhag la thanngmo ni karon no nani songkha minus ong thai hing sa pho. Abo obastob kau. Abo din ma kau rao kuno dino real kau ya, abo kau boi ya abo. Abo ye mane lamai ya, bo le chung nang sorkar rao se chung no bini jati no la thanng bai kome thanng mi hing khe chung tre abo no mane lamai ya, chung chini Bru ni madhyome, chini Bru Songrongma Mthoh ni madhyome chung bo no objection khemo chung no tre waiha chance di chung resurvey khe nai hing ye chung arphuh wo saimo tong sorkar thing yo. Copy tu pho no chung memorandum copy yaphaihmo tong. Joto chini Bru toisa toipeh de tong, hathái haphung harung de tong, hasuh de tong, tini gari paiyama zaga de tong, current paiyama zaga de tong, abo no chappa chappa walai kaham pho bad khe ya khe phisa khaoh ye tuke nai hing ye chung arphuh wo saruh ou. Abo ni karon no tui ye chini lai thanngnai salnoi saltham skang wo khe chung mang ha, abo no tui ye khnasao phi ha khupo, census khe man baoh ye, survey khe man baoh ye, obo kmai sanai, brouh selection nang tong ha hing sa ou. Hing khe tender pho no call ha hing khna ou. Khe tender call mo pho chung si ya. Chung keha objection khe tongnai, chini Bru Songrongma Mthoh ni ong ye chung keha dabidar, bo no tre hari survey khe mai hing chung saing tongnai rao, objection khe tongnai rao. Chung mungha pho si ya, khupo pho mai ya, khna pho khna ya, tarpore tender call tha. Tender call thing yo keha takhu chini mai ha hing khna ou, chini kongthai bara ni bsing no mai ha hing khna ou. A kongthai bara maimo ni bsing yo brang chini Bru Songrongma Mthoh ni demand, brang se objection khe tong khe brang bai kuno krung ya man se, kuno no information, communication sara wo se tender bung mai ha khe mai ha, bas kaham ha. Arpho chung bai krunglai ya mani, bekhe bo no khe phi ya nai, bekhe hisab la phi nai, mtui haphaih yo, mtui division wo, mtui district wo, thanng hing khe spo ye malai hing khe panchayat wise, para wise, haphaih wise, abo no spo totho la ye spo abo no jasai khe ye khachaih khe, susto todonto khe kaham khe totho lari phi no le spo hing khe chudri rao pho information mai ya, juai mthoh pho information mai ya, broi mthoh pho information mai ya, kormochari pho information mai ya. Amo bai ye chung taoh wo khna phi ha, BSM ni madhyome kisuta, protekta division wo, protekta district wo selection chole ye, hisab taoh wo survey chole tong hing khna ou. Para para kasai hisab khe tong hing khna ou. Chung Bru Snungnai Mthoh ni upor wo pho chung being ni thanng ya, kaso ni pho thanng ya, YBA pho khe thou, BSM pho khe thou, Songrongma Mthoh pho khe thou, tarpore nini o, chini A to Z chini Bru ni bsing ye NGO tongnai je pho khe thou, hisab la thing le survey khe thing le. Arpho tender call khe phuh pho chung sithai nang ou, abo ni chung ek number chung dukho. Tarpore wo bo no systematic bekhe chung khe haing khe kaham khe hisab lamai nai. Keha keha purbe bo chung hisab lamo nuh ou. Ekta para wo thanngnaiha, achouhnaiha, arphuh to offline system. Ekta zaga khata tuikhlainaiha, keha brouh no si de si ya, si ya de, chudri no de ha, karbar no de rom nai. Rom ye umu phona nang koi poribar ka, asuh poribar ka ong khe krungha zaga achouh ye survey khe thanng ou, hisab la thanng ou. Tarpore wo mmung mai ya tong khe, mmung kroi mai ya, achai droi ma rao khe hisab pho khe sing ya thanng ou. Abo dei thanng ye chini brouh, mane population kom thanng ou. Tripura raijo chung ditiyo brihotom songkha, second largest population hing chung snimung ong tong ou, chung identity ong tong ou. Arphuh se taoh wo khe last wo se souhnaima kam tong ha bodei tongmo haing khe. Abo ye bo no chung nidda khe ou, chung bodei khe, mai sanai kaham khe sa ya mani, kaham khe sung ya mani, uchih ha chung totho bodei hla haing khe bul wrong result no baihkhouh phinai chini population count khe thing yo. Are hing ye chung bo no bari khe chá yang ou chini Bru Songrongma Mthoh ni torof theke. Chung mai ha ta uchih ri survey khe mani uchih ha sujuk pai phi ha. Boro wo chung uchih ha mane postpone khe gra thou hing ye chung objection khe phi ha. Lai thanngnai 19 tarik 5 mas 2026. Bo no chung TRP ni PTG department ni ong ye keha Government of Tripura director ni thing yo chung objection khe ou Bru Songrongma Mthoh ni torof theke. Bo no postpone khe ga di, nang thik ase, tender mai nai ha, tender bung, spo no la ye bung khe ha, abo chung siruh ya, chung pho no sinang nai, chung yakgo chung brouh nai ri nai, chini Songrongma Mthoh ni pho tongnai kisuta, YBN pho tongnai, Snungnai Mthoh ni pho tongnai, BSK ni pho no tongnai, Toima Mthoh ni pho no tongnai, je pho thou, chung je no lasing no chung khe nai, chung Bru ni hing khe spai ha. Arphuh Bru sara le chung Bru area wo hah ye chung hisab lamai ya. Aro zaga knowledge ma tongnai, tini aro zaga para wo thanngnai, aro para ni chudri spo tong, bo no chung information khe nai, abo chudri malai ye, joto kisu kaham khe para ni brouh no pho pa nouhthai, poribar korta no keha keha sai tini census khe phai nai, tongpai di hing ye, jate khupomaimo jat khe. Taoh wo khnanai mi zaga zaga wo census khemo se, hothat wo are pho si ya, are pho si ya, mungha mchi souh ya ye, keha khe bo nung khe nuhmai nai, nung khe nuhmai ya pho thanngnai ha, nungba akhe ong thanng mi pho sami rao pho khnapai tong, ang call khe sungpai tong pho no tong, mchi souh ya ong ye. Khe bo no kaham khe para chudri karbari tre nini, somaj bai krung ye tongnai YBA pho ong thou, nini Snungnai Mthoh pho ong thou, brao bai kaham khe ongprouhlai ye, kaham khe alochona onglai ye, salai ye khemo haing khe chung bo krolai ya ong kha mo. Haba pho thanng ya ong tong kha mo, ang pho naisao pho no tongnai kha mo. Abo dei khe chung hisab khe nai nai ma tong. Khe taoh wo khnaphimo uchih ha, jara je survey khe thanngnai rao, ba census khe thanngnai rao, brouh hisab tu khe thanngnai rao, je para para wo thanngnai rao, brao no per family wo 40 taka ba 30 taka hing se khna ou. Ang khnamo khe 40 taka first wo khna ou, keha poribar wo complete khe mai hing khe bung no 40 taka ri nai hajira. Kintu abo chini hisab wo chung hisab khe nai khe ni sorkari mo ni bsing yo 100 taka ni above ma tong brang. Asuh thuh wo na khe jara survey khe nai rao. Abo dei tongmo zaga wo se 40 taka jora se ri nai hing sa tong ou. Ong ya keha brouh nang sung nai mi 40 taka pho se mai ya, 30 taka se hing sa ou. Hing khe brang le kma, brang bo no 30 taka bekhe keha keha chung ou. Chung 30 taka bai khe haing khe saha hajira, koi poribar khe mai, hajira de sung ri lamai no abo no se chung thanai keha keha khe. Pah se chung ya pho. Amo ya ro zaga wo chung tre se nosto onglai mano. Keha zaga achouh ye, msuh kona achouh ye, ang tini aini output, tini yo atoi para wo, atoi ponchayat wo, paiha bo ek mas ni bsing se target di amo bo ni sing yo ang output, tini ang kmai sanai record yaphaih ri mai ha. Abo ni ntha hing khe, work report yaphaih ri mai ha khe ang beton mai khe se pai ha, ang 18,000 de mai, 15,000 de mai, 16,000 de mai. Mai thang khe pai ha hing chung thanng khe chini hisab tuke ya nai kaham khe no. Abo ya bodei wano hi chung postpone khe di hi sorkar thing yo chung objection khe ou, postpone khe ga di, bo no uchih ha chung alochona kaham khe khelai ye, chung brouh chunglai ye khe ma hing ye chung press meet khe mi. Amo kisu din age chini central ni GS Bru Songrongma Mthoh ni Khonoram Reang bung khe ha. Tarpore chung Omorpur haphai ni ye tini yo chung bo no tui ye no chung press meet khe ni ma chuhlai mi. Hing khe bises khe ang kabung chu ou, jara stongnai mthoh pho mthou, YBN pho mtong thou, ba chini kisuta Songrongma Mthoh ni khenai ni bsa tui msu thai pho no maising tong ro wo, aro se survey count khe thing yo khna ou. Khe brao no takhu mkhu rao hano phaiyong song, brao no bo bises khe request ma khe ou kmaimo le chung taohsa per family yo 50 taka, 60 taka, 100 taka maithai tongmo zaga wo se chung 30 taka, 40 taka rao bai khe tongnai hing khe, kuno information sara wo, kuno communication sara wo tong hing khe chaya, abo ye kaham khe survey khe ma bai ye nrao pho no stop khe tong ye kaham khe chung brang bai head office wo je samung tangnai tender mai ni ha bai pho no ong thung, minister bai pho no ong thung, chung salai ye kaham khe chini song mthoh ni madhyome salai ye kaham khe tre waiha survey bo postpone khe ye date fix khe phuh wo se nrao no pho survey khelai phi sti hing nrao no pho ang kabau ja ou. Bises khe chini houhgra rao salai tong ou, abo ye ma khe nai, oro wo chung Songrongma Mohasroh khe nai, abo hing ta chunglai di, joto chung chini Bru ni NGO joto no chung ro sujuk lalai nai. Are se, abo ye tini ni bo main mul agenda khe bono no tui ye chung tini ni press meet le. Hambai joto no. Hambai joto no, tini yo bo chini video no nai tongnai sara Tripura ni baire wo jara tongnai Bru jati hing ye nai tongnai rao no keha sakhlai ni. Saya pho youh ya ni bo karon wo chung sathai bai dong ha. Tai pho aini je jang debra tongnai, juai mthoh ni kaham khe sawe khnari ha. Taohsisa ang sanchumo kau khe bo se, chung chini Bru jati ni hing ye wang khe department khusa khaoh ye chung no ri yagmo ni bsingma wo se chung dirgo onek bochor jabot chini dabi dawa bonchito khe khe ye chung no underestimate khe mo ba wo chung sani bai dong ha. Taoh wo chini Bru ni wang khe phaimo zaga wo ticket ma hing ye ri survey chung tai pho sakhnari ha kaham khe. Boro tender ri yagmo wo chung chini Bru Songrongma Mthoh chung dirgo din dabi khemo, tender taoh wo souhphaimo chung siri ha ong ha khe, taoh bo siri pai ni pore wo chrai rao no jebabe ticket ri yagma ri survey ba wo niyog khemo brang sothik babe rang honorarium mai ya. 30-40 taka hing khna ou, kintu chini central government je decision khe ye rimo per family yo 100 thaoh ya mai ma zaga wo bodei khe bonchito khe te khe chung buskang wo chini ba wo kuti kuti ri yag pho no chung bodei khe bonchito ong tong khe chung ma chá ya no nai, abo wo chung sa ni bai dong se boro wo bul inchi ya no ada khe ri survey khema wo Bru Songrongma Mthoh rao kaso mi hing ye chung wano abo ya. Je taoh wo ticket nai brouh rao no ticket thou, je taoh wo niyog khe nai rao no khe thou, arpho chini rangkho poicha honorarium ri yagmo no sothik khe ri yag thou, chini system ticket mo no jate sara Tripura Bru poribar mistake ong yamo khe ye, maising pe ma khe bono achouh ye tre discuss khe ye salai ye, para ni Choudhury Porishod ni ticket pai ya hing ye clearance lapaimo ni por khe, abo system pura okay ong nai hing ye taoh wo je salaimo mote di khe ongma khe salai ni ong thou. Abo wo bul mchi lai nai ya, chung kunu kasom ya, postpone taoh wo apatoto khe tingga di ma hingmo khe bom ba wo. Akhe tre keha kau khe para wo se thanngnaima tong ou onek brouh, town rao wo se thanngnaima pho onek brouh tong ou, town wo chini Bru poribar tong ou, aboro wo taoh wo takta je brouh ticket ma niyok khenai rao brang sipai yang nai abo taoh wo no se thanngnaima, abo sbo sinai hing khe le Chudri para ni Chudri Porishod rao brang kaham khe sinai, abo wo chung Bru Songrongma Mthoh ni theke dabi khe ou, para ni Bru Chudri Porishod rao no song ye clear khe ye poribar para bsa aka kroi pah sikhaoh ye abo clearance brang thing ye la ni ongthou. Er pore wo okay, mai ma ongthou. Are hing ye buskang wo chini Bru sara Tripura manang ni songkha bangmo sothik babe mai ni ongthou hing ye joto pho nangkhrih ye, joto mthoh tongnai rao pho nangkhrih ye, bo no chung je taoh wo dabi khemo, mthaohmo bada khe mi hing ye chung wa no, kintu bada khe mi ya. Chini baoh wo chini sothik rang chung maithou, sothik poribar chini sara Tripura wo gono jonogonona ongthou hing ye se chung dabi khe ou, khe tre kau gbang sa ya, joto no chini Bru ha manang tongnaima no chini taoh bo chung samo kau no nangkhrih ye bo kau le kau gboino hing ye chung ye, chung no phaing ri ni ongthou hing ye the thei ni kau sa ye, khlumung yaphaih ye, khakchangma yaphaih ye, aini kau rao no pai ri ha.